So-arlo aphan lang lo lang. Kopi kam lo ladak bang pen, nelitum amai so-arlo ma mati lake. Oh, so-arlo aphan respect o pulote nanglitum lason nangning. Lama nangchingki lo ma. Ko lo lake. Lason kali mati nanglitum nangchingki pame pulote lang nangchingki. Nelitum ta chingki pame. Nelitum respectfully si nangchingki bagi. Lason menmen ma thek-oi pu ajat bang ke nangji. Nelitum ta hek ko pu lapu sar atum ta nelitum chingki ajat si. Kali ma. Arju ta lapu sar atum ta kali ma. Safety atum ke. Nangji ma nangchingki choi je lason kan kai je ta kali na hai ko man ko je na. Kuna nelitum safety atum nangthan. Kuna nelitum ke. Cholo, pur pani, mi pani lo na, pur pani aja than na, sini pani. Aggressive na ni. Lapu-an melo. Pu mentality pensi. Rong neng anang lero. Tawon bitame nanglitum aphan mo kechengsi alam neli nang alam. Laso spirit, la akhai aphan kachesongpi kangtung, la akhai aphan kardappi kangtung a-spirit abang kejoi pen padamde nangji. Lasi laso kejoi pen padamde aphan abang ke, nanglitum platform abang lake, nanglitum mepiklo, dopetlo, perfect lo, kevangji nangji tame, nanglitum paso si ajakong kepathe tu nanglang abang si neli abang tu ni. But, si neli abang ke la just women pada pado nang, just pado nang, tame la KSA pu abang. Le platform ini just name, attack pen. Lale la, project anda nelitum ning aklong pen, kaike mata, nanglitum along charge apunji. Kedamtang arni, Karbi Nimso Chingrum Amei, KNC atum pen chenglok, Karbi Anglong Women Justice Forum atum aphan pen chenglok nelitum kaike mata, kedamtang arni arjap rapbom, klem rapbom, non ta klem rapbom. Lasi nanglitum pen ta, laso platform ta, kevangji lang abang ta, kaike mata klem rap dam rap, valley aphan, nanglitum aphan ning chethe ponlo. Laso a-platform amen asapso large pen. Si neli, nanglitum aphan ning ri dun.